Karbi Anglong arlo joike pen kelong lake sangti arlong thengpi thengphrang pen danglo ke-ongdung ason longponlo. Laso ajok rat atum amethang aning kehang aling keklem kedam ajok sangti arlong thengpi thengphrang anta virrangrang ansi nangdokoklo. Bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen langponsi Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo machine pen sangti kepaphur longledetji aphan kedamtang There niphai 1 arni KAAC pen hukum alo piponlo. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong adang machine pen sangti phur longlelo. Lapen machine pen kephur akor anta kevanlapji mate ke-seize-etji aphansi Principal Chief Conservator of Forest lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen kedamtang Therepo niphai 1 arni Karbi Anglong arlo kedo-an a-division along paleponlo. Bonta a-division tin along a-divisional forest officer, ranger pen danglok BO atum Karbi Anglong Autonomous Council ahukum abang kroikredet pen ajok amethang asai amo cheklem nangledetsi ari chihinvet batsi hukum mavek ta dun nangledet. Bangso angthek lake bangso visual ketheklong penta ranger atum, DFO lapen BO atum ko-ansi methang asai kacheklem ma kacheklemkle ma abangke theklongdang. Ahok, bangso visual lake Northern Range Honglokpet angkang along sangti kephurbom a-visual lo. Laso ateng pulote Forest asaikam kelang a-EM mate CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen Forest asaikam aphan thangnat sodak ahukum kipi kavedet ajoksi DFO, ranger lapen BO atum sitame KAAC aphan ari chimunsi paklang rong asonsi nangmandetlo. KAAC aphan ari chimun jongsi kepaklang hai pulote CEM Dr. Tuliram Ronghang aphansi kepaklanglo. Lapen anparta CEM Ronghang asangho ahukumsi kapatepek dunlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen sangti kephur a-machine do-an kepa-seize-etji aphan hukum kipi pini pen ni 10 an plengtanglo. Bonta DFO, ranger lapen BO atum machine kerung damji kalisi machine pen atruck atrucksi sangti kethap asai loksi klemponbomlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen sikjit ahukum pibom pen lapen hukum kepatoiti atum aphan pangsai ahi pulote methang asai kacheklemji aphan arni piponpedet. Phuloni pen Dirchona Rongpi, Karbi Anglong Live.